Hello web song lam so narana hanya haya an Tripura live my YouTube channel lo ngike asuk salni jagolo tinang norong ni bagai abahai kaisa historical video tui phai tongo ngike aban bagai norok tabu joran channel subscribe khe gongai channel subscribe khe channel be dalai toni tamna bai ke ang mo hai teo buskang ni jarawa norok ni bagai kaham gobang ma senior leader hai keba gobang ma sinijak Tiprasa rongni lifestyle video hai keba historical video rok tui manan bagai abni bagai ang norok ni support hai keba norok ni hamjamu belakhan nango so bisi kok sewai jeng video ndigi thanglai gesungtine sawi malanyai sini thoi thangjangnai belekino sini mungganang haikaba bokhra ganang haika jungbono jono neta roknai sinio bini bumungka Dasharath Deb bini soi mungka Dasharath Debbarma bo achaikha 2 February 1916 bisio bo achayo tei bo Khowai hangkorni Boltali kamiono achayo ngengke bo chrai jorani simino lekha pora khlainani rungsrungnani hayakeba bo khoroksa bo khoroganang cherai hinai bono jotono sinio cherai ni simino tei bo mohai nukhungo cheikha je samung humung khlai chanai jemon ajora sini Tiprasa kamiam chairago hu khlai chao bo khoroksa o hu khlai chanai bo songono bo achaikha and bini bumau habo ama haino hugrok khlai samung humung khlai chanai tongmani bo abo haikeno cherai jorao khwai hangkorono bo porimani abo yagola bo rungkusuk porna bagai tabo Bangladesh haktoro khobjago abo Comilla ajorao sini buagra rogai naikolai tongjamani ajorao bo Comilla o porinani thaka abono kari bo tei bo Calcutta University bo porikha hinai jeng kwbangma bijab rokni hoite haikaba kwbangma net rokni hoite jeng nugui mano ngeke abono tei borok kaisa motha songjaka aboni bumo wngkha Janashika Committee songjaka 1355 ni Banglani sonka 1355 gai English ni ka 1946 bisio abo haike borok songjaka ajgawa bini logewa tongo Dasharath Debbarma te abno karibo kwbangma arong songrokno khobino borok o Janashika Committee songsamani o Janashika Committee ni naharmung wngkha sini Tiprasa o kwbangma kami rogo rungsrungnani sebmania haikaba lekha srungnani school kwrui a school longni dabi rokno tuino borok ajorao Janashika Committee songsamani Dasharath Deb ni naharmung wngkha kami rogo lekha porano puitu tei tongmung chamungno phuarnani chaitokha bo kwbangma lekha pora srungnani bagui seb kwrwini ajorao bo seb rok tunani bagui no borokni o je Janashika Committee songsajakmani hingkai tini bagam sungnai video belai video logoi thanai aboni bagai part 1 part 2 ko snamjaknai hingkai abo ke part 1 so o part 1 video norok khnai bahima duka comment khlai sari and tabu joran norok an channel subscribe khai hingkai channel subscribe khai channel galai tongni so belai ke hambai pulansi paithu jara nai tongma bagai